Al grupo musical Charijaya. El presidente, considerando que el grupo musical Charijaya, cuyo arte ha trascendido fronteras y ha tocado las fibras más profundas de nuestros corazones desde sus primeros acordes hasta sus éxitos más recientes, que ha sido un faro de creatividad y pasión, llevando consigo la esencia misma de nuestra cultura a través de cada nota y cada letra, con su habilidad única para fusionar ritmos tradicionales con influencias modernas, han logrado capturar la esencia misma de la identidad cultural, que la Asamblea Nacional destaca y reconoce el invariable compromiso y liderazgo que plasma en este grupo musical en función del interés general y el agradecimiento de la patria y en ejercicio de atribuciones acuerda exaltar a los directivos e integrantes del grupo musical Charijaya, motivado en reconocer su compromiso inquebrantable con el enriquecimiento de nuestras vidas a través de la música, que su legado perdure como una melodía eterna, guiando a futuras generaciones de explorar, celebrar y valorar nuestra herencia cultural, otorgar la condecoración Asamblea Nacional de la República del Ecuador Adalberto Ortiz al mérito cultural, dado y suscrito en sede de la Asamblea Nacional ubicada en el Distrito Metropolitano de Quito, provincia de Pichincha, a los 21 días del mes de marzo del 2024. Suscribe Magíster Henry Fabián Kronfle Cosaya, presidente. Sí, buenas tardes. Distinguidas autoridades de la Asamblea Nacional, asambleísta Pamela Aguirre, promotora de este reconocimiento, señoras y señores asambleístas, familia, amigos, queridos aquí presentes. Allichishi kay Asamblea Nacional uku ñawpaman pushakuna, asambleísta mashikuna, ayllukuna, mashikuna, tukuy kaypi kashkakuna. Para nosotros cumplir 40 años de estar juntos como Charijaya es motivo de orgullo y felicidad. Camino que hemos transitado ha sido hermoso, pero también difícil. Ñukanchipa Charijaya shina chusku chunka wata pakta kashkamanta, ninan kushikuymi ñukanchipa ñan purishkakuna shinchimi kashka, shinata kuyayllapish kashka. Hermoso porque a través de nuestros sueños y nuestra música reivindicamos la identidad y los derechos de los pueblos originarios, por siempre olvidados y maltratados por el Estado ecuatoriano. Sumajmi kashka kay ñukanchik muskuykunawan, ñukanchik takikunawan. Riksichinchik llaktakunapa, kawsay yachaykunapa kunkashpa sakirishkakunata. Shinallata kay hatun ukumanta waklichishpa sakishkakunata. Nuestra música le ha devuelto la esperanza y la profundidad a la voz de nuestra gente. Recuperar los nombres personales y los de nuestras canciones contribuyen a la apropiación e identidad como runas y como nación quichua. Ñukanchik taki tikrachin kay yuyay paktachikunata. Shinallata ñukanchik runakunapa hatun yuyayta, ñukanchikpa shutikunata kutin apamunchik, shinallata ñukanchik takikunatapash. Yanapan ñukanchikpa kawsayta runa shina charinata, kichwa hatun llakta shina kanata. Cada melodía que interpretamos lleva la esencia de nuestro origen, nuestra cultura. Hemos girado por todo el planeta impulsados por la complicada historia de la exclusión y racismo y desigualdad que vivimos, que a su vez ha dado origen a la fuerza de nuestra cultura, dejando en cada lugar al que llegamos la mejor versión de lo que es ser parte de este Ecuador diverso y humanamente gigante. Kay taki takishkakuna riman mana ñukanchik kawsashka llaktapi pakta kashkata. Tukuylla allpa pakta muyushkanchik, shinchimi kashka kay ñukanchik hatun rimaykuna. Riksichinkapa shinapash kay racismo mana ranti ranti kana. Ushashpapash wacharimun ñukanchik shinchi yuyaykuna ñukanchikpa kawsay yachaymanta. Mayman chayashkakunapi sakishkanchik alli yuyayta kay hatun Ecuador mama llaktamanta. Los hombres, los artistas del Ecuador sean recibidos en este recinto y que su labor sea reconocida al igual que a nosotros. El fomento y el apoyo de las artes es un derecho establecido en la Constitución, por lo que simplemente exigimos se cumpla para todos, porque una nación progresa cuando a través del arte se enseña el camino de la paz y la violencia, la perseverancia de nuestra historia e identidad, el cuidado de nuestra casa común y la equidad humana. Aquí estamos, aquí seguimos, estos somos. Somos carácter noble, somos Charijaya, intactos, impecables. Muchísimas gracias. Se agradece la presencia del grupo musical Charijaya. Reinstalamos la sesión, primer punto del orden del día.